Yn y fideo yma, mi wnawn ni ddangos sut ydych chi'n cysylltu eich cyfrif Moodle chi hefo yr app Moodle Mobile. Nawr, cyn cychwyn, gnewch yn siŵr eich bod chi wedi mewn gofnodi i wefan yr ysgol, naill ai ar gyfrifiadur, fel sy'n cael ei ddangos yn fan hyn, neu ar app fel Safari ar eich ffôn neu'ch tablet. Felly, ffeindio gwefan yr ysgol sydd yn moodle.cleiddyn.conwy.sch.uk. Mewn gofnodi, drwy glicio y botwm Login yn y top dde. Yna, yn y bocsys, teipio eich enw defnyddiwr a chyfrinair sydd gennych chi yn yr ysgol. Nawr, tro cyntaf ydych chi mewn gofnodi, fyddech chi lenwi'r ffurflen gofrestru, ond wedyn, yr eilwaith, fyddech chi'n mynd nôl syth i'r dudalen flaen fel sy'n cael ei ddangos yn fan hyn, a byddwch enw chi yn dyfynu yn y top dde. Efallai wedyn, sa chi'n hoffi cyfrestru ar un neu ddau o'r cyrsiau sydd ar y safle. Os da chi'n sgrolu lawr, mae yna restr o'r cyrsiau poblogaeth wastad ar y dudalen flaen, a wedych chi ddefnyddio'r seithaf fan hyn i fynd trwy'r cyrsiau gwahanol. Neu, os da chi'n sgrolio yn fwy at y waelod y tudalen, mi fydd yna restr fan hyn o pob cwrs sydd ar gael ar y safle. Eto, wedych chi ddefnyddio'r seithaf i fynd trwy'r cyrsiau gwahanol sydd ar gael. Neu, mae yna focs sydd yn oed yn fan hyn i chwilio amdan cyrsiau gwahanol. So, os dwi'n chwilio amdan Cymraeg, enghraifft, mae yna 5 cwrs yn dod i fyny. Wedyn, unrhyw un o'r cyrsiau, os da chi'n clicio ar enw'r cwrs, mae yna opsiwn iddo chi wedyn gofrestru ar y cwrs, da chi'n clicio Enroll Me, ac yna mi fyddwch chi'n cael wedyn cynnwys y cwrs ar y sgrin. Felly, fel dwi'n gwneud, gnewch yn siŵr chi wedi gwneud hynna o leiaf un waith cyn gwneud be dwi'n ymddangos yn nawr. Oherwydd nesaf, be dwi'n ymddangos ydy, dwi'n gael iPad i fyny ar y sgrin i fan hyn. A wedyn, ar iPad, neu wrth gwrs, ydych chi ddefnyddio eich ffôn, naill ai un Apple neu'n Android. Dych chi eisiau ffeindio'r App Store, neu efallai Google Play Store ar Android. A dych chi eisiau chwilio amdan yr app Moodle Mobile. Felly, os dwi'n chwilio fan hyn yn y top dde, ac yn rhaid Moodle Mobile i fel. Lliw oren ydy'r icon dych chi'n chwilio amdan. Dwi'n weld o fan hyn yn y top chwith. So, dych chi eisiau rhoi hwnna i fewn ar eich dyfais. Dych chi'n gweld dwi wedi gwneud hynna yn barod yn fan hyn. A nawr os dwi'n agor yr app i fyny, mae'n dyfynu'n oren fel yma. Nawr, y tro cyntaf dych chi'n agor yr app, fe rhaid idych chi reid cyfeiriad y safle i fewn. Dych chi'n gweld mae'n gofyn i fan hyn am y site address. Nawr, mae'n bwysig yn awr efo chi rei hwn fewn yn berffaith yn union fel dwi am wneud o ar y sgrin. Hwn ydy'r darn anoddaf o osod yr app i fyny. Y cyfeiriad cywir ydy HTTPS am Hypertext Transfer Protocol. Dych eisiau colon wedyn, blaen slaes arall, a wedyn moodle.cleiddyn.conwy.sch am school.uk. So mae rhaid i hwnna fod yn hollol berffaith, ydych chi ddim cael un llythyren yn anghywir, neu fydd y darn nesaf ddim yn gweithio. Clicia Connect wedyn. Ac mi fydd y sgrin yma yn dod i fyny. Nawr, fel nathon ni ddangos gynt, ydych chi eisiau mewn gofnodi i fan hyn efo enw defnyddiwr a chyfrinair yr ysgol. Wedyn, mewn gofnodi, pwyso'r botwm Login, a mi newch chi weld y sgrin yma. Nawr, y newyddion ydy'r newyddion sydd ar y dudalen flaen o'r wefan. Fe fyddwch chi glicio ar unrhyw un o hynna ar y chwith i er mwyn cael mwy o wybodaeth. Neu, falle, os ydym mynd yn ôl o'n clicio back, os ydym clicio'r top chwith, y botwm ddewislen, menu button, yn handi falle fan hyn ydy'r calendar events. Hwna'n deitha chi beth sy'n dyfynu yn yr wythnos nesaf yn yr ysgol. Felly, fel dwi'n ffilmio y fideo yma nawr, mae'n cychwyn Ionawr 2018, felly dyn ni'n paratoi i fynd yn ôl i'r ysgol. Os dwi'n sgrolio lawr i fan hyn, mae yna enghraifft ganol y mis, mae yna ddiwrnod coginio Bobs am fod. Clicio'r ddewislen yn ôl. Nawr, os dwi'n clicio'r course overview,
Mi wna i weld rhestr o'r holl gyrsiau dwi wedi cyfrestru arnynt, so nath ni weld bod ni wedi cyfrestru ar un cwrs gynt, y cwrs Cymraeg. Os dwi'n clicio hwnna, dwi yn cael wybodaeth i fyny ar y app fel oeddwn ni weld o ar y wefan gynt. Ond os ydych chi eisiau cyfrestru'r cwrs gwahanol, ydych chi'n mynd yn ôl i'r cychwyn, drwy clicio Site Home ar y dewislen i fan hyn. Ac yna, os ydych chi'n clicio Available Courses, nid yw'r rhestru ydych chi o'r holl gyrsiau sydd ar gael, ydych chi gyfrestru ar hynna, neu fel oedd ar gael ar y wefan, mae yna Search Courses ar gael i fan hyn. Y tro yma, os dwi'n chwilio amdan mathemateg er enghraifft, mi wneith yr rhestru fi o'r holl gyrsiau mathemateg sydd ar gael. Felly, os dwi'n clicio ar fydden ni mathemateg haen ganolradd Tygau, mi fyddai gyfrestru ar y cwrs yma, Enroll Me, dwi'n siŵr ydw, wedyn fyddai'n cael y deunydd sydd ar gael ar y cwrs yma i fyny ar y sgrin. Felly ar yr un yma, mae gennym ni ffeiliau PDF, mae gennym ni dogfennau Word, mae gennym ni hen papur arholiad, a dolenni ddefnyddiol i gwefannau eraill. Felly dyna chi drosolwg o sut i gysylltu eich cyfrif Moodle i'r app Moodle Mobile.